Loke ta importante ta ku e pre-clearance ku nos tin ta operando pa 27 aña na nos aeropuerto prinsipal Reina Beatriz. Awor ta bai haya tambe ku e mesun fasilidatnan ku pasaheronan ku ta usa avion komersial ta tin pa bai Merka, ku nan por haya inspekshon di aduana i imigrashon merikano na nos aeropuerto. Awor ta bai haya posibilidat tambe pa esnan ku ta bula ku avion privá for di Aruba pa bai Merka, tambe por pasa e fasilidat aki a wòrdu inkorporá den e aeropuerto ku nos tin pa General Aviation, nos yam'é pa avion privá, ku esakinan tambe por tin e fasilidat, manera por mira e akomodashon wòrdu ofresí tambe dor di General Aviation. Señor Stamper un ròl importante den krea e oportunidat físiko. Gobièrnu mester hasi e parti di akuerdo i kontinuá riba nivel diplomátiko pa sigurá ku e fasilidat lo bin, i di parti di General Aviation a perkurá pa tur e aspektonan físiko, invershon i pa duna empuhe na e proyekto, pa kual un felisitashon tambe na General Aviation. I awe nos ta selebrá e inisio di e pre-clearance facility aki na General Aviation pa avion privá por bula tambe. E ta krea posibilidat nobo pa Aruba su turismo, e ta krea posibilidat di desaroyá merkado ku ya kaba ta hasi uso di dje, muy partikularmente Venezuela, pero ta habri oportunidat nobo, merkado nobo tambe ku por aserká. Un ratu pasá nos a mustra e hecho ku Aruba ta haya pa loke ta trata parti privá e promé pre-clearance merikano den Karibe, ku ta algu sumamente importante, i esaki naturalmente no a bin sin mas. Mi tin ku felisitá señor Stamper den kaso aki ku Universal Aviation komo tambe Weather, ku dos kompanianan ku tin invershon aki nan, nan a pone infrastruktura kompleto ku ta pone aki nan. I aña pasá nos a bishitá Washington, tabata ya kaba mas ku un aña ku a aprobá na 2012 pa e fasilidat aki bin den funshon, i den un kombersashon ku tabatin huntu ku señor Di Francisi, ku nos a kombersá ku State Department na Amérika, a logra di pusha esaki dor ku por fin por a kuminsá e operashon, i mi ta sumamente kontentu ku nos por a logra esaki, pasobra, manera mi a bisa, e ta krea oportunidat nobo pa Aruba. Ta nifiká ku un avion privá ku ta sali for di Aruba pa Merka por wòrdu inspekshoná aki, tantu e parti di imigrashon, e parti duana, e avion tambe ta wòrdu full inspektá. I esei ta hasi ku ora bo yega Merka, meskos ku nos ta eksperensiá komo pasahero, bo tin un fasilidat grandi ora di drenta, e tambe nifiká banda di e fasilidat pa pasahero por drenta den aeropuerto, ku dos aeropuerto ku lo no ta aksesibel direktamente pa un avion privá, òf tambe avion privá por bai direktamente, pasahero por baha i ta forma parti di su entrada na Estados Unidos. Esaki ta algu ku Aruba solo tin den 16 pais di mundu i sigur den sentro di Karibe i den Sentroamérika i Karibe i Suramérika, ta bai distinguí Aruba, i nos ta spera hopi avion for di Sentroamérika, for di Karibe i for di Suramérika ku lo hasi uso di fasilidat aki. ATA ya kaba, den vooral Latinoamérika, manera mi a bisa, un kliente mas grandi di Universal Aviation na e momento aki, General Aviation, ta e merkado di Venezuela, ku nos ta sinti ku tin un oportunidat hopi mas grandi awor ku tin pre-clearance, hopi avion lo bin Aruba, no solamente pa pre-clearance, nan lo keda un par di dia òf bin bèk, nan lo keda Aruba, i mi ta kere ATA definitivamente lo mester probechá di e posibilidat aki di por atraé personanan ku ta willing pa bin pasa un par di dia na Aruba, despues na Amérika, pa motibu di servisio èkstra aki. Sentimentu di minister Rudberg ku e logro aki. Sumamente orguyoso pasobra ku apesar di ku ya kaba nos tin pre-clearance merikano akinan, ta un tarea hopi grandi di konvensé Washington pa mas pronto ku posibel hinka e parti aki di operashon, e ta trese benefisionan grandi pa pais Aruba, i no solamente esei, ku nos ta den kombersashon ku un, kon ta bisa, un amistat estrecho, un relashon hopi estrechá ku tin momentonan aki, kaminda ku ta papiando asina posibilidat pa nos por sigui krese i atraé mas avion na Aruba, pa por logra e servisio di pre-clearance, ta dunabo un edge ariba bo kompetensia, ta dunabo e kalidat ku nos ta buskando, pasobra mas aerolínea lo ta interesá di tin mas posibilidat, mas ora na mas slots na Aruba, pa por bin ku avion for di diferente partinan, pa di forma aki por drenta Amérika tambe. Ke men definitivamente ta un momento hopi spesial i ku mi ta sigur ta un base pa por sigui krese riba.